Anya laki din! Nadamang ko anak ka rin yung kakano iti Bombay, kumare. Ha? Aywan kumare, basit lang di narinyok kan kwa na. Ay, kunak medyo dakkel ta umutang agpayla kumakin ka. Ay, pasensyakan kumare. Ada ngamin pangaramatak iti inutang ko iti Bombay. Pangaramatam ngay, kumare. Amumatan kumare, umadanin ti Paskwa, nasken anapin tasak adi, yan eh. Anya? Kayat mo asawan? Agpariband ka? Kasta ka di? Wan ako mare, kan saan laang areband, ipa-hair color ko pa'y adi. Ay, sana all ang arod. Sana all imutang iti Bombay apang pariband lang iti buok. Aywan ako mare, kayat ko anapin tasak into no Paskwa. Diyak ngamin kahit ang makiatan iti Christmas party dagiti anak ko, iti pagadalan akasto iti langak. Ha? Diyak kayat asyak lang ti saan anak kapariban kunakmanan. Andyan laki din. Kaya't mo asawin, inrin yung manin ti utang mo iti may sa Bombay. Wan lakay. Dua nga ro din a Bombay ti nakautangam. Una yung ngay. Pangal-alaan mo iti pagbayad mo iti inaldaw. Sapay sagti 10,000 tinutang mo iti dua Bombay. Danag mo na Berto. Pakadanagam ko ma, katsyak mo ti agbayad. Anya? Kung namasi ka ti agbayad, ngaman-manu ka mo iti makitangdan. Saan mo nga ro nga inaldaw nga dagayab kin ka? Danag mo na ya. Siyak ti makamu ta utang kumat. Saan kumat nga imbaga dumawatakkan kay ti pagbayad ko? Nakunam day ta ah. Tandaan nam day ta nga imbagam, Carol. Anya laki din. Wan ka di. Ultimo 5 na stroke sa anak ngagdawat kan ka kunakmanan. Salbag. Nagsapa ka man, Carol. Apay, umay kan agibati iti bayad mo iti Bombay nga agsingir inton madamdama. Ninaanamat. Wan, idagas kon taawanak ngamin iji balay may ti agmalam. Ah, apay, adda pa kitang dana mitangaal daw. Mapan ko ipariban ti buok ko iji ili nana. Apaw, dagitakat. Talaga pang pariband mo lang ti kwarta nga inutang mo iti Bombay ah. Ninana talaga. Awan parikot itiray tata siyak mo ti agbayad. Sa bagay mo't kit di ah. Ala, adto ti bayad ko. Bale, 800 day tanana. Dayta 400 kat bayad ko iti may sa Bombay. Dayta 400 mat iti may samot a Bombay. O sige, itid ko no umay daag singer. Agyaman ak unay nana ah. Ala, inakon tamangan no naglukatan ti salon apapanak. Ay, sumulagayam nga awan ka nagmalam. Tanapan kalagayam nagpariban iti buok mo. Wan lakay. Ne, mabit lang. Kasla, saan ka amaragsakan na makakitaan na unat ka nakulain ti buok ko ah? Sa bagay, sipod pa'y kat saan kamot a supportive nga asawa. Sana ka maragsakan iti buok mo anaunat, Carol. Agasam man, inutang mo ti kwarta pinagpariban mo. Napan ka nagpariban iti buok mo, iyay ilay. Nagawid ka nga awan man lang ginatang mo matasida eh. Salbag kiday. Anya laki din Berto. Kat mapanak gumata nga dyan ni Antimona. Adamat lang ko na akarni. Ay, sanay. Una yan. Sanay. Sida tayo langan iti linambong at albos ti kamutay. Timportante, kat naipariban mo, dahi ta buok mo, nagangrag. Anya? Bagim lang ti pampanunutan. Salbag ka. Naimbag ka pa'y kumare. Naipariban mo, ti buok mo sakbay a Christmas. Ay, wan amare. Talaga na pintas ti buok ko niya. Buok lang, ha? Saan akaraman ti rupa? Sardangan nakman si kabakla. Ang mga numalipatak nga agkumari taga po iti kasta pa nagsasaom. Si kakit di, med. Kapulaing tanapintas ti buok mo. Saan kan amaangaw? Anya laki din. Basta siyak, napintas ti buok ko. Excited ang agatin iti Christmas party dagiti anak ko iti pagadalan. Apaw! Irampam nga rudmanen ati kaun-unnat a buok mo. Sana ola talaga, kunakmanen.
Jak ngamin kayat, nga Christmas nga ang ragtibok ko. Iso nga nagaramid akmat ay tiwagas, tapno maipaunat ko. Nangalaam nga iti pinagpariban mo, kumare. Anya nga iti serbidag iti dua barbasan na Bombay ko. Inautang ko adi. Anya laki din. Oh, bakit wala Carol? Ay kwa, pasensya na. Wala kasi siyang iniwan na pambayad ngayon. Ay, hindi pwede yan. Ilang araw sunod-sunod wala siyang hulog. Sabihin ko na lang sa kanya kapag pumunta siya rito. Oo, malaki pa utang niya. Sabihin mo di siya pwede takbo kasi pwede siya kasuhan ko. Ha? Bait-bait na umutang. Ngayon tago siya. Di pwede yan Ay sige, sabihin ko sa kanya. Nasaya at imay ka, Carol. Nana? Imay dya Bombay itay. Ibagbaga na amanumutan ang nagsasaruno nga aldaw nga awan hulog mo iti utang mo. Ay, dayta nga rod, Nana. Parikot ko una iti pagbayad ko iti utang ko. Anya, manula ang aldaw tinapalabas manipod nagrinyo ka. Ngam ita, awanan. Ngam sa bagay, impariband mo nga men iti buok mo. Anya laki din. Ay, sapay awan pakitang danan. Awan agayab, uray aglaba ko ma. Wano agdalos iti arubayan, kas kadaw nagtibalay. Basta dala ang pagbayad ko. Ay, irimedyo am iti wagas, tapno da pagbayad mo. Agung-ungat ti Bombay nga imay nagsinger. Saan mo kano nga ilimlimangan ti utang mo, tamabalin na kaakaswan. Kasta ka di timbaga na. Katwain, iso ano di mo kayat ti makaswan, gapula ang iti utang. Agaramid ka iti wagas, kunakmait. Uray ladwa ti Bombay mo, ngam awam mo trabaho, inusar mo lang ang nagpariban. Anya laki din. Adayta, kas kala nakakaasitan. Lakay. Karibriban lang ni tabok mo, ngam kasta ti langam. Langa, ti awan pagbayad na iti utang. Sa kakit di mo, imbis at tulungan na, kasta mo ti bagbagam. Sipod pa'y, talaga saan ka supportive nga asawa. Uray anya pa iti bagbagam. Saan ka atulungan, Carol? Yung kakagkarolingan ano isaw. Makamu kang agbayad iti utang mo. Nukunada nga ikulong na ka, ay awan bibiyang ka. Anya? Saan ka mga imbaon? Tapno agutang ka iti dakkalagatad. Naimbag kumamot ano may salaang ti baybayadam. Ngam samay. Agasang may dahita dua Bombay ang naglalaad. Nangingisi da pa yung siyak. Yan may saan ang nausar ti kwarta dito balay? Inusar mo lang iti jaske abuok mo ang nagangrag. Isama ka mo kang agbayad. Ne, apay dagita kalabtikok nga imat mo kumare. An-anom nga dagita? Ay, handa pa nga ramidak kumari. Ha? Aywan gayam, amangan no, kayat mo, tagkuyog tayo ito narabi eh. Papananta ko ma. Di simbaritan maray, agkaruling taman kide. Anya? Agkaroling nga ibagbagamat Carol. Apay, matinding pangangailangan. Si kakit ni Mat. Wano saan lang ti sungbat mo. No umay ka wano saan. Anyat amom na makaurnong ta. Oray sa nga ribo iti manong nga oras. Hindi mayata na. Anya katag karoling nga ibagbagamon. Ay awan, sa anak nga umay mare. Si Kalatan. Ay. Mangibabayin ka talaga, Carol Ne, anya ko mati nakababayin iti panagkaruling. Mas nakababayin ti agkurakot wano agtakaw sana ya. Silang gibusis mo. Una yan. Anya? Rugyak inton malam ti panagkaruling ko. Adala mo urnong ko. Apay ti ko na may bingayan ka. Saan? Dayta. Awan nga minan ti pagbayad mo iti utang mo. Iso tila malaglagip mo nga ramidain. Agkakwarta ka lang. Adulakot nga. Mangibabayin ka talagan. Sakpayin nga asawam ti mababay ni ti kasta nga ramid mo.
Utang kanto mga nga utang. Nagsasanga Bombay ken barbasan ti pag-utangam. Nya nga ita. Sumardang ka man, Berto. Nawan tinasayat nga ibagam aguli makalaang. Salbag. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ay, naka, We baka. wish you a Di na ko Merry kunlag. Christmas. Tatang! Ay! Kunaklakit din o, sino ti silang agkarkaroling? Si kamagang kumare. Ha? Naku, nagdakkel nga palang gana mo't dahi tamtambura mon. Ala, Aywan kumari, siya karon. apo na yan. May sa mga agkarkaroling. Di kalakit inayabanan nila kay mo. Patyam mo daday, Aberto. Malaki din kumari. Kinantaan ka, nagpintas ti kantak. Mangasot ka mo na. Anya? Dahil lang ti kinantam? Agasot akong kunam? Anya lakit din, Carol. Kasla matinding pangangailan na talaga talaramida mo. Ay, Awan nga, pagbayad ko iti Bombay. Iso na panunot ko, ti agkaroling latan. na yan. Sa nabali ata na ipariban mo dahi tabuok mo ako nam. Presentable ka ko naman, John. Alaki din, Mari. Awanan ti adu-adu pa'y asaw. Mangtod ka kitinta kinantaan ka. Tanay, mapanak pa agkanta jilaod, agpadaya. Ay, una na ti kastoy abiyag. Nagpatpat naga ka nagkarkaroling ni. 300 lang tinaurnong ko. Pulos pa yung awan turo ko. Anya laki din aya. Buti, nakita kita. Saan nahulog mo? Ay, nakakagulat ka naman. Wala pa akong tulog. Di ko tanong tulog mo. Tanong ko, hulog mo, utang mo. Ilang araw sunod-sunod wala ka hulog. Sir, baka pwede bukas na lang. Kulang kasi itong hawak kong pera. Kahit magkano yan, bigay mo na. Mabawasan utang mo. Huwag ka na tago-tago, demanda kita. Anya? Akin na, kahit kulang. Bukas hulog ka. Iwan mo nanay muna, ha? O sige, ito na. Salbag kiri. Tiyak pa'y nakaawit ng nasabat ka pa'y lang. Una yun dahi talang. Nakabut-butang ka pa yan. Al-alya. Di na man kasarsarita, Berto. Ha? Ang mga numadurab ka kung naktumat. Sumanao nga. Pangasim man tayong ka maturog. Una yun. Tapno at dalaang may bayad mo iti utang mo. Kat, anya kumaita. Kaya nangarot yan na urong mo ay. Ada. Awanan! Imbay ko dito Bombay! Salbag ka! Ay, haping agpukaw ka kastay. Damdamagag laeng no danornong mau. Ungit kin pukaw ti sungba mo. Aguyong to. Ay, sardangan na! Panawanak dito ita maturuga! Inak manin agkaroling inton malam! Wala nga rutin ti sir-serving na asawa. Awan may tultulong mo. Sumanaw ka pa lang. Bumanaw! Kayat mo asawan? Aging gaita? Agkarkaroling pa lang, Deja Carol? Un kumare. Awan ngamin pagsapulan na. Kita mumuten. Nagsasanga, dagiti Bombay na. Dayta katibagbagak. Pinangriband na lang jay inutang na iti Bombay. Ngam ita, marigrigatanen iti kwarta pagbayad na. Puto dahi tamare. Manumatan ang arod alawas nga agkarkaroling Deja babae. 15 days san. Agasam man. Maturog iti aldaw. Agkaroling iti agpatpatnag. Agsapan tuno pa nagawid. Ayan na. Anya? Idi pa karon na minsanan niya. Paawit pa laeng ang nagapo nagkaroling. Nasabat na kano ti Bombay a barbasan ang nakautangan. Nasigod man tinakirulan na si ka. Oy. Imbagkit diya, tadalat tamang tadkan kwa na nga oray parparaw pao ti kantana. Sapay palangga na kanukin galong ti usarin na nga kanta. Un mare, palanggana adadael ken but agalon. Ay
kayo una yan. Ribandad ti buok na. Ngam, agparparikot mat iti kasta unay. Gapo iti utang na. Daytoy balay, Gina turong ko. Balay mo, Gina. Anya nga may tuloy na? Oy, kumare. Ukis na bang? Nalpasan ti December nga madda ka pa'y langag karkaroling? Gusto kumamatan ah. Si kakit dimat kumare. Awan pa'y kasupusuportam mo. Apo una yan. Inrugim tinagkankanta, idi napalabas alawas. Ngam aging gaita, first week ti January, adda kalatang aggal-ngalaw-ngaw. Ibagamlaan kumare no da maitad mo no awan ta pumanaw akon. Sayang lang ti effort ko nga. Hays! Alaman laangan. Ato iti sa nga gasot a pisos. Paggatang mo iti baro a palanggana. Kaasi mo day ta palangganam. Anya? Ngam no ko nam anayunak pa iti igatang mo iti galon. Ay saan kumamatan ah. Mala, ingkagkanta di ta karoba. Bareng adda pa'y may tedda nga uray nalpasan ti Christmas. Pangasim man karon. Gusto ko man dahita pa nagkankanta mitirabe. Nay, apay apagsardangan na. Apay dakas. Apay isan ka mabay, ngagkarkaroling ka, kahit nalpasan ti December. Second week ni ti January, nga madda ka pa lang amang tamtambor iti palanggana, kain galon, salbag ka. Oho, tinapatag ka sa anak nagtaktakawan niya. When angam nakababay nga road, nawatam. Saan ko pa analpas ti babayadak iti dua Bombay ko? Iswasardangan nakman, Berto. Kaya't masawain, no bilang ta April amalpas ti utang mo, sumardeng kantaon nga karkaroling, ni April. Puuna yan, mapapayin ako ni ti kastangar aramidang. Mabain kalata ka di. Nagado ka nga. Mala, no saan mo pa ilang ngay sardeng na itangar aramidang? Agsina talangay, makamukan iti biyag mo. Anya? Utang kanto mo kaming nga utang. Naimbag kumamot nasayatin ng ususaram. Ngam saan may, tadi tabok mo nang angrag, unayay. Pangasim man, tamang sapol kalangan iti panggadam. Sana rin tagkarkaroling tanay. Nalpasan ti December. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.